хӀинца Къуръан кхоьллина ду ала дезар ду. Ва муха дезар ду? Хьан кхетамо боху иза, хьан Ӏакъидато боху иза? ТӀаккха со витахь, ас сайн луъург дийр ду. Дела воцчуьнга деха дезар ду. Ва ас хӀунда доьхуш ду, ахь дехахь хьайна лаахь? Со зерате ваха хӀунда везаш ву, хьо гӀо хьайна лаахь? Ас хӀунда деша деза мовлид, ахь дешахь хьайна лаахь? Ас хӀунда дан деза зуькар, ахь дехьа хьайна лаахь? Суна нуьцкъала тӀе хӀунда дуьллуш ду иза? Ас и суна тӀедиллинарг, ас и кхочуш ца дахь, со иштта ца хилахь, со вен везаш, со махках ваккха везаш, со набахте валла везаш, суна таӀзар дан дезаш, хӀунда хуьлуш ду иза? Хьан боху иза, пайхамар боху иза, Дала боху иза, я лелийна иза цу тайпа дерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀара тӀаккха кхин а тӀе хӀинца вай ма-дийццара дика ду, хӀара суна тӀе дуьллуш ца лахь, хӀара суна санна тӀе хӀунда ца дуьллу хӀокху суна юххехь лаьтташ волу жуьгтичунна а, сан махкахь вехаш ма ву иза со санна, сан лулахь вехаш ма ву иза, хӀокху суна дехьа вехаш, вукху агӀор вехаш, жӀар динехь верг ма ву, цунна тӀе а хӀунда ца дуьллу иза? Иза хӀунда мега цуьнан дерг а? Сан дерг хӀунда ца мега? Сан дерг тӀедаьлча, и кхераме кхетам бу, цу кхетам тӀера питана хуьлу, цу кхетам тӀера нах галбовлу. Ва хӀокху жуьгтийн кхетам тӀера нах галбовлу кхерам бац, и кхераме бац и кхетам. Цул а боьха бу сан кхетам. Ас хӀара хӀуманаш ца дора аьлла, сан кхетам хӀокху жуьгтичул а боьха бу. Со зерате ца вахаш, со ваххабист хӀунда хуьлу, жуьгти зерате ца вахаш, и хӀунда ца хуьлу ваххабист? ХӀокху вукху агӀор Ӏаш волу жӀар динехь верг зерате ца вахаш, и хӀунда ца хуьлу ваххабист? Со зерате ца вахаш, со хӀунда хуьлуш ву ваххабист? ТӀаккха со вен хӀунда веза, со ваккха хӀунда веза, со махках ваккха хӀунда веза? ХӀара жуьгти, хӀара дехьа Ӏаш волу жуьгти, сехьа Ӏаш волу жӀар динехь верг, уьш шайн паргӀат баха мега, уьш цкъаллиг цкъа зерате ца боьлху, цара цкъаллиг цкъа мовлид ца доьшу, цара цкъаллиг цкъа зуькар ца до, царна ма хӀунда мега иза, суна хӀунда ца мега иза? Сонталла ю, кхин хӀума дац. Кхетам эс дӀадахана хилар ду, кхин хӀума дац.